The balcony scene from Romeo and Juliet. Romeo, wherefore art thou, Romeo? Here, my love, in the bushes at the bottom of the garden. Good night. Good night. Parting is such sweet sorrow. Really it is. Oh, my darling, my only one. I love you more than anything. This is killing me. Oh, Juliet, my love, let me thrill again to the soft, sweet tones of your voice. Ha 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 ha